Kristo bakunzi bijambo ry'Imana aho muri ku mpande zine z'isi mbahaye ikaze muri uyu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana turi mu izamu ryo guhindurirwa izina nizamuri hagati y'isa 12 shingiye cyangwa mfatiye ku masaha yo mu gihugu icanje cy'abavukira arico cyawe ni buri ko ururimi ndiko ndavuga gushika saa 3 turi ku munsi wa mbere igenekerezo ni rya kabiri ukwezi kwa gatandatu mu minsi igize umwaka wa 2025 mu kamategekanya kutunezerezamwo turi ku munsi ugira 133 no munsi udasanzwe murumva ko harimo ubutabazi kandi bwo kukanyuma igitigiri 9 igitigiri kidasanzwe ubiteratanije n'ibyo tora kandi ugasanga biyobowe n'iki n'umuka w'Imana kwera igitigiri kimwe rimwe ni ubutatu bweranda Imana imwe rudende mu butatu bweranda none rero mbahaye ikaze musanzwe muzi neza yuko naho turi mu ntango y'ukwezi ku munsi wa mbere duhabwa inyigisho zishingiye ku rugo umugambi w'Imana cyane tukisonga ku mugabo none ndabifatanya n'ubuhanuzi bwa Bibiliya kuko ubundi mu ndwi ya mbere y'ukwezi twakunda kuganira ku bijanye n'ubuhanuzi ariko ndabifatanya kuko uri kuraraba umuhanuzi akora cyane muri uku kwezi kwa gatandatu ni Agayi nawe uri kuraraba ubuzima bwiwe ibyo yahanuye uko yagiye avuga ucubona ko kubyukuri ari kubera ko abagabo bari bamaze kubwa n'ubwo bwamaze gufuka umuntu bari bamaze guceceka babacubaha Imana ntibari bacumvira itegeko ry'abasogokuru babakigiriki Imana ibona guhaguruka ibereka ko ibyo bakoze byose Imana ariyo yaciza n'umuyaga irabihuha kubera iki hari habuze baserugo bagirane bavuga bati basogokuru byari bimeze kunukunuko ubundi iyo umubwiye aje gutanga indero arisunga igihe umwana wagezemwe ariko kisunga n'itego rya sogokuru yabyitwayemo neza muzosome neza ubuhanuzi bwagaye muzosanga ngano yavuze ngo mwari mwiteze byinshi ngo none mwarose bike ngo aho mubitahirije muhira naciye ndabihuha biratuma bisigura iki impamvu ndabivanze ubundi urugo mugambi w'Imana indwi ya mbere ndayikoramo mugaye impamvu ndabivanze ni kubera iki hari ubukene bwinshi hari umweyo mwinshi hari ugukeanigo hari ugusawugo hari ugukenyuka muri ko mubyitira shetani mugimana yarababaye ko ibyo tuyikorera cyane ikintu kibabaza Imana n'umugabo adahagararira iteka n'igihe icyo kintu kiravuna umutima w'Imana Imana ikababarika buri ko yifata kuko mu mugabo Imana yasize icyubahiro kidasanzwe kandi mu bintu Imana ipfuhira n'icubahiro Imana ipfuhira ubutunzi Imana ipfuhira amazu n'ipfuhira imiduga rega Imana nuko ipfuhira n'umuntu bisanzwe kubera icubahiro cyayo kubera iki yamuteye iteka imwishushanyako basi nimutira kwibaza n'ibindi ngo ipfuhira amaguru yanyu ngo ipfuhira amasura yanyu ekada ni kubera umwuka wayo iteka n'icubahiro mu gihe yarema umuntu ahamangwika kumuhuheramo umwuka wayo rero ngo mwari mwiteze byinshi ngo mwari mwiteze ko muzosarura ngo mwari mwiteze ko muzimbura ngo mwari mwiteze ko mubyara zovyara mugaheka mutosoma ubuhanuzi bwagaye ngo ariko kubera ko urumva ngo kubera ko mutigeze muntunganira umvingene Agayi avuga ngo niho rero umukama yashikiriza ijambo aciye ku muhanuzi yashikiriza ijambo aciye ku muhanuzi Agayi avuga ati aho ni mu gitabo cya Agayi ngigabane cya 3 cya mbere umurongo wa 3 ngo mbega kuri mwebwe ni igihe cyo kwibera mu nzu zanyu zisharije neza ngo kandi ingoro nayo yaracitse umusaka ubundi igihe turimwo uri kuraba inyifato z'abana b'abakobwa uri kuraraba uburyarya uri kuraraba abagore kugene bariko bari devote kugene bariko barazamuka n'igihe abagabo mwari mukwiye kugira inama n'icyo gihe cyo kujya mwirigara mukiyakira ukavuga uti ahubwo wanje ko atekereje kangene n'ijya mbwebwe nicyo kibazo kihari ubundi kigiye n'icyuka abagabo bicara akavuga ati no waba bavye abahungu gusa atabakobwa bavye akavuga ati yamara umukobwa ni wazo umukazana wanje ubundi kigiye n'icyuka abagabo bicara akavuga ati ibi ni ibiki
none ngo mwaracecetse mwameze nko mu gihe cy'abacamanza ni abagabo b'abanyisirayeli baceceka Imana igabura ikikora kuri bande kubakomoka kwa bakareba panika de jibarneya no mu gitabo cy'abacamanza muzosoma bagera ku rwego baraceceka burundu ba Barake baricecekera Debora arahaguruka cyo kintu kibaza Imana ku buryo Debora yuwahutse arabwira umwami aramubwira ati ninkwerekeze inzinzi ni yanje si yawe na soni umwami muzima aravuga ngo nagundi ngo ntacu umerekeza wikisigiye cyo kuba mu mazasharije sigiye cyo kwiruka mu nduga no kugirane ni gihe cyo kumenya ati bini nyongera reka tubanze twicarire akamuna ngo uburera nguko kumukamanye n'ingabavutse ngo ni mwiweze neza ukuntu mumerewe ngo mwabibye byinshi ariko mwimbura bike murarya ariko nimuhaga urumva iyi mivumo iyi ni imivumo iri mu gitabo cy'amategeko canke gutegeka kwa kabiri ivanye na Bibiliya usoma iyi ni imivumo iri mu kigabane cya 28 ngo muranywa ariko nimuhimba murambara ariko nimumususurukirwa uwuhembwa ahemberwa mu mupfuko utobotse ukehanikwa ngo nguko kumukamanye n'ingabavutse nimwiweze neza ukuntu mumerewe nimuduge ku gasozi muzane ibiti mwubake ingoro kuduga ku gasozi niki ni guhagarara mu iteka ryawe guhagarara mu ijambo ryawe guhagarara mu cyubahiro cyawe guhagarara mu budahangarwa bwawe haya ko umugabo yagenda ku musozi kuzana ibiti cye kuzana ihumbi kugira ngo asobanye urugo rwiwe cyangwa ibirimbi kugira ngo ateragire cyangwa amakoma kugira ngo asanure mwaracecetse mwabiteranye abagore mu biterana abana mu biterana ababanyi mutazi ibyo bazabakorera ko bimeze ngo nzohimbagwa kandi ngira iteka kuberayo urumva kubera ingoro ugiye kubaka kubera gusanura umuryango wawe kubera gusanura ibitekerezo byawe sibyo kubera guhindura mindset zawe Imana izonezerwa kandi mara kunezerwa nawe uzobunezerejwe mu izina rya Yesu Kristo kandi ngo niriyazwe n'umukama umwari mwiteze byinshi none mwaronse bike ngo aho mu bitahirije imuhira naciye ndabihuha biratoma ukuvuga iki niyo wokora nimba utari kurumvira itego rya rudasomba ngo uduge ku musozi Imana ishobora kubihuha umuyaga bikagenda none rero nababwiye ko turi mu izamu ryo guhindurirwa izina tukifashisha no nyigisho z'urwo mugambi w'Imana twisunze umugabo ejo no mukenyezi kandi ho bizoba bikomeye gose kuko Leya ubu bambera kere ubundi uko niko kwezi asozeramo kugirane gushibisha ibigigomana byo kwase kandi atarabikora mu ntoki muzokwigore muhahagarare canke muhumbirize abakenyezi cece n'abakobwa ariko namwe mutunze abakenyezi musha mumenya ingene mwifata iruhande yawe ngo mwari mwiteze byinshi none mwarose bike kubera iki ngo Imana yaciye ibihuha umuyaga ari inyatsi ari ibintu mwamaze guterana shetani nigaze kubabwira uherutse ari umukristo nawe yambwira ngo pati yambwiye ngo ibyo nikuravuga ndabwira no yagene ngurutse isoma neza bibiri kubera iki ubone ngo shetani ifite uburenganzira bwo kutwica mugira dusukika twegereza hari urupfu ni Imana ivuga niyo mpamvu na Bazerubabeli bataneshwa ngo byemere niyo mpamvu bayozuwe batatanwa ni shetani ngo byemere ubundi bari bageze shetani yari yarabasukasutse baragera aho kumaramarira aho gutetereka mukimana niyemera ko batetereka ibazanira ubundi mwambaro kubera iki isezerano bafitana niye ubumwe bunze nayo mugatana turi ko tuwakira isezerano ry'umunsi rivuga ngo tutakambira umukama ntadutabagure tutakambira Imana ntiduhebe ntidute ahubwo tuyisabe idushungurure ko imyezagiro yayo ujya mugiye kuri amajambo twasengeyemo haba mu izamu kwa kisezerano rishasha uvuga saa 6 z'ijoro nabyo abashikire ritebye no kuguruza ikireciza ku buzima bwacu no kuvuga saa 9 buriya mugiye kubwiweza musanga biri kombine n'amajambo ari muri Zaburi ya 44 cyo kimwe na 45 ndetse na 46 hamwe na Izaya 44 Imana ivuga ati ngiye gushungurura umutima wanje ati kuri mwebwe ati n'urubyaro rwanyu ruzotatahara wakati mu bwatsi undi muzimamvu ahantu hose icyubero basezeresha ubwatsi undi ubwatsi bugaragaza isezerano kuko Imana imaze kubabara igahonya Sodoma na Gomora
kumwuzurira mu gihe hagwa amazi ego mu gihe hagwa amazi menshi ni ukuvuga amazi kiretse ubwato bwarimwo Nowa n'ibikoko ikigabo n'ikigore Nowa n'abahungu be 3 n'abakazana 3 n'umugore wiwe bini byose nta buzima byari bifise kandi mwibuke neza yuko uri kuraraba Nowa ingene yavumye umuhungu wiwe wa kabiri ukaraba ingene Nowa yaganye rujya ruzabibu urabona neza ko abamukomokako batabawe n'ubutungane bwa Nowa narabwije ukuri igihe cyose muzobona intambara mumenye ko ari abagabo bavuye kucata bavuye mu myanya yabo mugabo amaze kuva mu mwanya we mu bucata ciwe ateza impanuka igihugu ateza impanuka urugo rwiwe ateza impanuka urubyaro rwiwe igihe cyose mubonye nabwi Luka yaravuze amajambo Yesu Kristo yavuze ngo nimutinye uwica umubiri adashoboye gushikira ubugingo nuke na nusonza nutukwa nuvumwa nugwara mugabo umutima ukabutunganya Imana izobihitamwe neza ikwihera ubuzima cyangwa ibihitamo neza igucura mbwa nizogucurana umubabaro no nawe ubwawe uzobubyumva yuko ari vomye parti uzobubyumva nitwe tuzoba tubona umenga wahotewe cyabagize nikada wewe uzobubyumva Imana ntizigohotera umuntu ahubwo nimwe mwayobewe ururimi muvuganamo n'Imana nuko rero ndaje tuganire nifuza ko tuganira ku makosa 3 umugabo ashobora gukora agacika umuragi agacika ikiyingiyingi uwo twita ngo nimburakimazi ugasanga yishwe imburakimazi kandi ari umugabo w'ubushobozi ugasanga yarayinze kandi yari umugabo wo kugirane wo guhembura ubwoko bw'iyo bamukomokako ndetse n'igihugu ciwe ndaje tuganire kuri ayo makosa 3 kuko hari amakosa dukora ariho nayo dukoreshwa simariri abagabo bose ntibagwa mu makosa kubera rimbura kimazi cy'imbonde no bishoboka ko umugore wawe nawe ashaka gukoresha ikosa ariko buriya itangazo Imana itanga nuko mu muntu yashira ubudahangarwa budasanzwe nuko ikintu ushobora kwitwaza ngo umugore yangiriye iki umugore anumye iki marabwa ati waraje mu nama zanje birako nakugira inama birako ngukura ko uwo mutsi gukuremereye gushika ucume muki bisigura iki nacu zitewe twaza niyo mpamvu jewe simpangayikishwa no kuvuga ngo amagora ngo amakosa abagore bakorera abagabo ngo bakamera kunuko kubera ikosa rya mbere nasanze ariko kwa n'umwana w'umuntu ni kutisobanukirwa ni kutimetiriza ni kutimenya ni guhicizere mugenzawe ukamwiherezamwo wese mbabwije ukuri Bibiliya iravuga ngo mu ntambara inkota nzoyigukitsa amakuba nzoyagukitsa ibyoherezo nzobigukitsa inzara nzoyigukitsa ngo mugakarimi kose kazohagurukira kukuvunagura kandi mwibuke ko hakubana n'umweshi wabana n'umurezi kukakucyo utabizi wowe nyene uzokivuna aho ni muri iyo bicenda iyo bugatana cyane Sikunda gukonfusion abantu mu jambo ry'Imana cece twebwe abakatolika ariko usanga nyene usa no wishe yo anishumi nakane ari ibintu bimwe bidakwiye kutubako mu buzima bwacu kubera iki dufise Imana niyo bugatana ni 19:9 ngo mukamazo gukiza ububabare incuro 6 ngo mbere n'ubugirindwi nta kibi kizogushikira ngo mu mapfa azogukiza urupfu uwo n'umurimo w'Imana mu rugamba azogukiza ubugi bw'inkota uwo n'umurimo w'Imana akarimi kabi wowe nyene uzokikingira iyo mivumo muyikura iyo mivumo muyikura iyo mikoshi muyikura ngo umugabo muzima yagwaye umutima kubera umugore nta soni ngo umugabo muzima ataye abana ngo kubera umugore nta soni
ngo umugabo muzima ngo yaturubuye ntasoni ngo umugabo muzima ngo asigaye arazi impuzu muri se ngo avuga ngo agiye koga Kenya ishwime kumbe yazitanyage ntasoni aya ari ibintu cyawe nemera mugabo surucu ngo akarimi kose kazoguhagurukira wowe nyene ubwawe uzokirinda uzokikingira ngo akaranda kimirije nikazogutera ubwoba ho sikane mukiza mukigoyi uzokwitwengera ho sigatana ni ibikoko byo kwisi nuzobitinya ho sigatandatu kubera kucudutse n'amabuye mu mirima n'ibikoko byo mu ishamba muzobana mu mahoro ntibishoboka nibimana ivuga ngo kubera kucuditse n'amabuye yo murima amabuye ni iki Petero yavuga kwiki turi amabuye mazima Kristo ni we rutare ubuhanuzi buravuga ngo iki Imana mu gatondo yatubwira ngo iki ngo nta rundi rutare ruharatari Imana biri byose nibigigwama yatuvanguri Petero na kuri iryo buye ngo wanzo kubaka ko ecclesia yanje ngo n'ingabo za shetani zizogusenyura mwibaza ko ari Petero uzogira bwakunaniye mu rugo uko Pawulo ari karabwira Timoteyo amubwiye ngo ngako ngo umuntu akwiye kugabura ik'Imana ngo n'umugabo w'umugore umwe ngo atagira kanenge ngo banyamahoro n'abantu bose uri Petero ati kugira ngo ubumwungere wanje urankunda ukunda inama zanje kandi uzitwararike uragumye ibanga nagutoreye ushingira inaye ubuzima bwawe bwose nanje nzokwakira iwanje mu bwami bw'ijuru kandi mu bwami bw'ijuru tubyaza umusaruro tukiri kuri isi ndabarahiyitsa hakuko Imana yimukoreye n'ikibidukorera turabana bisezera bitaruko mwa muri ibi byagwa araje ngo nacumaze kukutasumye nacumaze kutambaye kutagutse pazerisha abandi bagabo abandi fuguti wa shetani wamvi ruhande nabyigurire nikimuka mwaje gutumutaba nabyigure sikimuka nabyisumire sikimuka mase yakera nagiho mu rutaro utabana utumuryango umugore arinza kujisha nkuko azokurabira abana ko babataye uwerutse naganire n'umusore ashobora kuba afite nk'imyaka 33 nkuko cyangwa 32 gutyo muri komera Kristo ni muzima ndamubaza ni nk'ubu umugore akugoye nakababoreko nariko ndamutestera njaho cyari kibazo kibajije yari umutwaro utanzwe n'umugabo muri komera Kristo ni muzima niho byifata nko gute ojewe ngo sinomukubita ubwa mbere n'Imana ko umugisha sino mujye umutima gwa kabimani go umugisha none mwobana gute wotekana kaboregwa kagirane na cyane ko umugore aboregwa kenshi no gusambana asambana tabihisemo umubiri wonyene uritegeka ama ibihumbu bigahura nyene bigahumbara abangono cyenda mutakugira ngo abana ntibabure nyina wabo ugacengana nukurengaza ndindandarwana nuko abana baronka ico bakeneye ganura umwana niya wari ukoze nakubwira uri ikigoke nuvuga umwana ubumusigaranye umuvumo wo gutakaza se ujyamo ugasimusigara n'umuvumo wo kuba bukomeretswa n'ingeso mbi za nyina buri ingeso mbi z'umugabo umwana ashobora kudisporta ukazopfuma uwo muvumo ukorera indani muri we mugabo ntatundure kumugaragara ngo bigaragare nk'uko mugabo uvuga ko bana nyoka boregwa nyoka genda gusa nyoka genda n'ibindi bigabo nyoka girike mbabwije ukuri biravuna umwana tinone nawe watokwimetiriza muri kumwe niwumva yuko ahubwo yaca sigarara kurikitsa uharupfu muhagararira ugo nahubwo renda kugisha inama ye nyari ibintu mwigishijwe reka mere kuri ecclesia wacu ngo ngurumva nguri hangana gushaka yari ibintu batihanganira hari amagrenade mugendana mu mitima yanyu hari ibintu batihanganira twatakaje amahoro tutakaza kamwe gusa ndemera kubera mumaze kwimbunde kuvuga uti nimwirukana sisumira abantu it's okay nimwirukana singe it's okay reka rera kuyoziki po kubwira ati yitware kandi ubundi kuyitwara si ikosa mbwa kuyitwara utegetswe n'umugore ni ikosa ni cyago
ushaka kubikora n'umwana wawe ukamukorera ariko ukazinyina cyangwa umukozi gwaca ndetse n'abana bawe mbwa kubitegekwa n'umugore wawe hoya kweri ikada bitari uko nimbura umugabo afise inshingano ziwe kandi ukagira inshingano ushingiye ku marangamutima y'umugore nukagira inshingano ushingiye ku bishobisho by'umugore nukagira inshingano ushingiye ku mvugo ya nyokobukwe nukagira inshingano ushingiye ku irarirari ryawe no gira inshingano ushingiye ku curi namba yakwemeye ajya guhiga adresse nayikomereze mu atayikomereje mu murungike ako mugwanira gateka ibintu bidakunda kandi bibabaza umutima w'Imana ngo kubera kujuditsa n'amabuye mu mirima n'abagabo bangaye dufise bacuditse n'amabuye mu murima kuri jambo riri mu gitabo cya Yobu kandi yari faza ari kwaramukindaga babwira ko yabuye amwishuye umugabo w'icunjari cyabo kubera kucuditse n'amabuye mu murima nimba udacuditse na Yesu Kristo urutare rwa rutare rumera amaguru rwa rutare ruzana amazi hageze rwa rutare rugabura hageze rwa rutare rwambikwa hageze uzokizwa niko uzotabagwa niki uragumye bangana gutoreye ushingira intahe mu buzima bwose nanje nzokwakira iwanje mu bwami bw'ijuru kugira ngo umwungere mwiza mwamuzi ko umugabo imwe mu nshingano ziraho umugabo mwamuzi ko ari umwungere aragiye ubusho Imana yamuragije urankunda kuruta byose kandi ukundi intama zanje uzitsararike mubwira ngo ndadekonye ko nabwo ati wowe uti genda cyangwa bikore ubwo shoboye ni sindekonye none wowe uragiye intama ikajya kona mu murima wa murundi ugakomeza ukavuga ngo kwera uyikunda none uyikubitura yimomora kugira ive sino baguca amande urayitakaza barayitwara igibiki sowe muzirekera mu marara ko nikabagwa mu bigenza Simoni mwene Yonasi urankunda ego mukamurazi byose ndagukunda jewe ragira inama zanje Petero uragira inama zanje Petero nama zanje ragira inama zanje Petero sindatu umurongo turacaganira ko makosa atatu ndaje tuyavuge umugabo ashobora gukora maze agacika umuragi mu rugo rwiyo agacika ikiyingiyingi kandi kuntu gutakaza ubuzima bw'umugabo canke abo umukama yamugabi ngo nibikoko byo kwisi ntuzobitinya kubera iki kukucuditse n'amabuye mazima ngo uzogira amahoro mu ihema ryawe uzogenda urahuba naco uzosanga kihabutse kwera ibintu bingahe kubaha Imana gucudika n'Imana kugenda n'abantu bubaha Imana kuganira n'abantu bubaha Imana guhanuza bubaha Imana ngo uzogira amahoro mu ihema ryawe ngo uzobona ukuntu urubyaro rwawe ari rwinshi n'ukuntu abagukomoka ko bangana n'ubwatsi bwo uko bangana n'ubwatsi bwo kwisi uzopfageze n'utsokenyuka amatse bine bya Izamiro 44 avuga ngo kuko ndi kumwe nawe ngo kuko nawe wabise mukaba imbere yanje ngo n'urubyaro rwawe nzoguzuza mutima wanje mweranda nzopfageze n'utsokenyuka ngakurya batekera umukama w'ingano mu gihe ciyimbura ibyo byose byaratohojwe niko bimeze niwumvirize nawe ubimenye bakundwa b'umukama tuganire gatoya
bane b'Imana nzima tuganire kanini. Nimukarambirwe n'inyigisho niyo ntandaro y'ubuzima. Ndifuza tuganire ku makosa 3 umugabo ashobora gukora agacika umuragi, agacika ikiyingiyingi, akagaragara nk'imbura kimazi kandi ashoboye byinshi. Niwanuma kuvuga ubutumwa nzogamburuka, ukanuma kwigisha nzogamburuka, niwanuma mu babyeyi nzogamburuka, ukanuma kubaremesha nzogamburuka, niwanuma no mu bibondo nzogamburuka, ukanuma kubikomeza nzogamburuka, jewe nzorangura ugushaka kwawe, kuko tuzoba turi kumwe. Ndi hano Mukama numaje asuzanuma sinzotinya, kuko tuzoba turi kumwe. Turagushimiye cyane Mukama uko turi bazima ku bwawe. Urugo ni umugambi wawe, urugo ni icyifuzo cyawe, urugo ni igitekerezo cyawe. Icyubaro wasize mu mugabo ntikikavogerwe, ariko inyigisho zigaragaza uko twosingira, uko twoziguriza icyo cyubahiro n'umutima wawe muranda wo kuziduha. Dukishije bugufi n'amaraso manda ya Yesu Kristo tweze rwose. Uyu mwanya nkubereye igikoresho, mwami wigire kuri bora, wigisha ubwoko bwawe kugira ngo duhereye mu gihugu cyacu cy'amavukiro, duhereye mu miryango yacu, dukwira isi yose tuvuga kugira neza kwawe, kandi dukwira isi yose twamamaza kuri Imana igira neza, ikora igisuzuguro igahindura ibyase guhinduka mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ikosa rya mbere Bibiliya iravuga muri mwene Sirake ikigabane cya 42 ngo umurongo wa 12 ngo ntihakagira umuntu n'umwe uraba ubwiza gusa, ngo kandi ntukicare mu bagore nkako kurya inda ziva mu mpuzu, niko n'ububisha bw'umugore bumuvamo. Ngo wopfa umubona umugabo w'umubisha ahakubona umugore akora ibyiza. Aka kantu puedendero gashi werutse twara kaganiye ko mugana unakazanye mu indi sanse. Ngo umugore aratezanye isoni kandi ni igitukisha. Uyu mugore atezanye isoni kandi ari igitukisha ni umugore wawe, ni uwukunda, igishimo byawe nagashurwe kawe, niwe kuramba kwawe. Siko mubivuga none, you are my everything, you are my honor, you are my beautiful, you are my young king, you are my mom, my soso, my shishi, my nunu, my nini, my dudu, my urumvagera mu biduga bukita. It's okay, it's okay. Igihe cy'amaranga mutima nagira mbabwire ko Imana ire ku mwana w'umuntu kuko niyo yasize imbaraga. Ahubwo gusa iyo ufatiye umwanzuro, iyo ufatiye ingingo mu maranga mutima, mu bishobisho n'Imana ikudida. Uko buriya gufatira ingingo mu bishobisho bikurungika kuraguza, bikurungika gusambana, bikurungika kuboregwa. Niyo mpamvu mu bishobisho Imana irakureka cyane cyane iyo bigiriye utegeza kubigira. Ndavuga umugabo ari kumwe n'umugore w'umwana ari kumwe n'umugeni. Umwanzuro ukorera mu bishobisho uba wishe ijambo riri mu Bagalatiya. Baravuze ngo umwidegemvyo twahamagariye ngo si umwidegemvyo duteze ubuhombo. Nukuvuga iki? Wowe wakiriye umubiri wawe ukaba maraya yawe, icyo gusabye ukagikora uko nyene si byiza. Ndaje tuganire ngo umugore aratezanye isoni kandi aratukisha. Uwo mugore atezanye isoni kandi agatukisha ni umugore ukeneye, ni nyina w'abana bawe. Uwo mugore atezanye isoni kandi agatukisha ni mama wawe. Ninde? Nikuvuga ni izina mugore. Mugare ari umugore, reka tumuzane mu mugore n'umugabo mu rugo, sibyo? Ubundi iyo uri kuraraba umugore ku mugabo, urya umugore n'ikindi kintu.
mbwe n'ikindi kintu aho ni muto tuje muri studio sinzi ikintu nabajije umwana ndabwira nti kubera iki ufite nkuko n'umugore wazo gukubita ngo jewe ngo ngara ko ndije ndamukubita naye kaza gukubita umugore ndamwirukana ikaza kwirukana umugore kuri abana ngo nangoza kungara ko ngo ninzo ngo atibakiye none wowe uzogira Maria Jorotse ngo ngo je ngo nzomusohora ngo ndamwirukane ngo kandi none nzomuzanaye mubwiye ho n'umungu w'imyaka 10 wari yicera ndi wacha kugira ngo ya yevye sinuzo bigire ngo kukurose umugore ngo uzoburose umunezero ngo dahera ngoyo yabugize uko yera cariruka ngoyo kashona ko ari kinazi nikuvuga rero shingiye kuri iryo jambo umugabo yamubwiye undi mugabo yamubwiye rahari yaramushitse abwiye ngo yango umugore ngo umurose ngo urose umunezero nikuvuga ubundi umugore ngo amatungo yose yo bari karabivuga yo ngo amatungo yose ibintu byose imirage yose wo bihabwa n'ababyeyi cyangwa umugenzi cyangwa wakoreye neza mu boss ariko umugore yubaha Imana ubyumve kinezero cawe n'umugore yubaha Imana ngo ariko umugore yubaha Imana umuhabwa n'Imana uyu mugore ara Bibiliya avuga ngo umugore atezanye isoni ngo umugore atezanye isoni kandi agatukisha ngo ntukicare mu bagore ngo kuginda ziva mu muzu niko n'ubusha bw'umugore umuvamo rero umugore suguhebwa umugore sugutakaza no ariko uyu mugore sukurekurira kwa maranga mutima yawe yose uyu mugore sukurekurira kwa maranga mutima yawe yose uyu mugore sukwijejara uyu mugore suwa guhereza ko ubwenge bwawe bwose umbizi ngene Bibiliya ivuga sibyo nuva ikosa rya mbere umugabo akora agashaka kubika Ikiyingiyingi agashaka gutakaza imyaka yiwe yukubaho agashobora kugirana mwibuka ukwezi turimo muzo gutahura neze je ko munsi w'umugore ko kwa kabiri n'inyico z'urwo mugambe madushingiye ku bakora ndikwabwira amakosa 3 mukora mukakora umega mwishimikije umuco cyangwa umugenzo mukimana yabakuye kwa maboko mviriza biringe nivuga mu bacamanza 16 umurongo wa 4 ngivyo biheze Samson akunda umugore yitwa Dalila ngo yaba mukabande ka Soreki abatware ba Filisti bagenda kwa Dalila bamubwira bati muhenda hende kugira ngo umenye y'ubukomezi bwiwe bwinshi bupfa n'ukuntu twamufata tukamuboha tukamucubya umwe muri twebwe azogwa ibiceri 1,100 by'ifeza Dalila abwira Samson ati ndagusabye umbwire yukura ubwo bukomezi bwawe bwinshi nico bokubohesha kugira ngo bagucubye Mana Samson amubwira ati uwombohesha imigindwi inonotse itaruma noca mbagoyigoyi nkaba nk'umuntu wese asanzwe abatware ba Filisti bamuzanira imigindwi inonotse itaruma Dalila amubwira ati Samson we Abafilisti ngabo baraguteye Samson acacagagura yamirya icika nk'igihubahuba cyumvise umuriro ariko nibamenya y'ubukomezi bwiwe bupfa Dalila abwira Samson ati nubona ko wamenze ukambwira ibinyoma gusa ubuho nabarumbwire ico bokubohesha Samson amubwira ati uwombohesha vyukuri ibitsibo bishasha batarigera bakoresha nocamba goyigoyi nkaba nk'umuntu wese asanzwe Dalila rero yakira ibitsibo bishasha arabimuhesha hanyuma amubwira ati Samson Abafilisti ngabo baraguteye hakaba hari abo Dalila yamurerekesheje mu cyumba byabitsibo byari bimuboshe amaboko abica bikagura nk'urunyutsi
Delila abwira Samusoni ati gushika ubu ubwo bumpenda mbwira ibinyoma gusa mbwira ico bokubohesha. Amubwira ati hinga ibihingo indwi by'imishatsi iri ku mutwe wanje ubitsibemwo igihingo kimwe. Delila abipfundika ku maboko, Delila abipfundika ku rumambo. Hanyuma amubwira ati Samusoni abafilisiti ngabo baraguteye. Samusoni acirandamuka mu itiro arandura rwa rumambo bajishira ko impuzu bijana n'inyuzo. Delila amubwira ati ushobora kuvuga ute ndagukunda kandi umutima utari kumwe nanje? Ehe kabaye gatatu mpenda utambwira iyo ubukomezi bwawe bwinshi buva. Kubera ko Delila yaguma amucumukuza n'amajambo ya misi yose kutisobanukirwa kandi amugora, umutima wiwe uratuntura gushikaho yova. Iki kintu n'umuvumo ku mugabo, gufata umutima wawe ukawutunturisha umugirwa w'umugore, umunezero w'umugore. Nabwiye ko umugabo w'indyarya ku buzima bwiwe yiruka no kugirana no guhazira rirari ry'umugore. Umugabo muzima akora icyategerezwa kandi ashoboye kitamuvuna. Ava mu buzima bw'ikinyoma, ibisigaye umugore akanyurwa n'ibyo umugabo akoze. None ko mwashatse ko abagore banyu na anniversaire ugomba kugirane kumenya nakari mu mabwena, uzopfa nta kabuza, uzohona nta kabuza, uzogenda fye nkuru yimye. Umwana w'umuntu na cyane cyane umugore suwa gutamundasa. Yeremiya arabivuga mu buhanuzi bwiwe sindi umukoma ngo niho yaruhira kumuyagira iriri ku mutima wiwe ryose. Amubwira ati ugwembe nirurangira ku mutwe kuko neguriwe Imana kuva nkiri mu nda ya mama, no kwimwesha ubushatsi ubukomezi bwoca bumvako nk'abagoyigoyi nkaba nk'umuntu wese asanzwe. Delila abona ko yamuyagira iri ku mutima we ryose, aca ahamagara babatware b'Abafilisiti ababwira ati uwo rero nimuze kuko yanyagiye iriri ku mutima wiwe ryose. Babatware b'Abafilisiti baduga kwa Delila bajanye y'amafeza mu minwe. Delila amusinziriza ku mavi yiwe, ahamagara umuntu amumwa bya bihingo indwi by'imishatsi iri ku mutwe wiwe, acatangura kugoyagoya ubukomezi bwiwe buramuvako. Delila avuga ati Samusoni abafilisiti ngabo baraguteye. Muka wa Yuda arandamuka mu itiro yibwira ati ndibyukiranya nko mu bindi bihe kandi ndigobotora, ariko ntiyamenya ko Mukama yari yagiye kure yiwe. Gihe cyose wiruka no kunezereza irari ry'umugore, Mukama aja kure yawe. Ngo Abafilisiti baramucakira bamumena amaso, baca baramumanukana igaza bamubohesha iminyororo y'imiringa. Samusoni akaza arahindukiza urusyo rwo mu nzu y'imbohe. Ukuntu kwijajara, ukuntu kutimenya, ukuntu kutiha agaciro imbere y'umugore. Delila arabwiye Samusoni iri jambo ngo ndagusabye umbwire iyo ukuri ubwo bukomezi bwawe bwinshi n'icyo bokubohesha kugira ngo bagucubye. Umugore akikubwira nabi utubandanye ukitweka kumugirira neza. Umugore akikubwira nabi utubandanye ukitwereka kumugirira neza. We ni kumugirira neza niki? Ni kuvuga uti inyungu y'iki kintu niyi, ngaburiye abana banje, nihanganiye umwana wanje ari mu nda yiwe, nihanganiye nayo umumaraya. Biteye ubwoba. Iki kintu
ikintu kiratuma Imana igukura kwa amaboko Burundi kavuga ati pfa genda nunacomaze kuko Samson yagiye gutabagwa nakatsi gashatsi kareza karame bashingana ari n'amakosa mukora ubwa n'uwo bugafuka umuntu iyumvire Samson igihanganga cyo muri Israeli kiriko kirashye kiranyeganyeza urusyo mu Bafilisti bamumenya amaso nta muco w'ubuzima nta gahimbare nta kanovera ikintu dukwiye gukora mu buzima bwacu akami k'Imana nikave muri twe icyakabiri ni kutamenya ubuhangange bwawe kutamenya ubuhangange bwawe ni iki mu nkundire mbaganire gatoyi sibyo ndikubaganira ku mugayo ibintu bitatu ingeso zitatu inyifato zitatu ishobora gutuma umugabo asaza n'abarangiza n'abakenyuka apfa akagenda akagiriye cyamenye kutimenya kutisobanukirwa kutamenya agaciro kawe kwijajara rero ngo amugurisha 1,100 kugwiza 5 ko mu Filisti batware 5 ubwo ni 5,500 ngo bari byamugurisha icyaka ni tukutamenya ubuhangange bwawe ubundi umugore nikindi kintu mugabo yitwa Yakobo uri kurasoma mu gitabo cy'Amamuko mu kigabane cya 31 mugabo yitwa Yakobo yakunze umugore wiwe mugabo ntiyamenya yuko umugore ubwiwe ashobora kugira uburyarya Bibira ngo Yakobo arahaguruka yuriza ku ngamiya abana biwe n'abagore biwe ngo ashorera ubusho bwiwe bwose n'itunga ryiwe ryose yari yararonkeye yari yarironkeye ubusho nabwo akaba yari bwikuriye mu kiyaya cya Padani Aramu asubira kwa se we Isake mu gihugu cya Kanahani ngo Labani yari yagiye kumwa ubwoya ubusho bwiwe igihe Rakeli yibi bishusho by'ibigirwamana byaje ubu busuma bwa Rakeli bwamukojeje buramwica ubusuma bwa Rakeli bwamukojeje umutandukanya n'igihugu cy'isezerano ngo aho Rakeli yibishije by'ibigirwamana byase Yakobo agota Labani umwaramu ahunga atayimubwiye nuko arahaguruka ahungana ibyiwe byose aja bukuru Efurata ngo ku munsi ugira gatatu bamenyesha Labani ko Yakobo yahunze ajana bene wabo bagenda urugendo rw'iminsi 7 bamukurikira bamuhambiriza ku musozi Galadi ndikuvuga iki Yakobo bundi n'umuhuzukuru wa Burahimu umuhungu wa Isaac yavutse ari hasa ko witwa Esawu rumwe y'ubumugisha kandi yahindurirwa izina ariko Yakobo imbere ko yahindurirwa izina yahunze amaze kwibumugisha wihasagiwe yahungiye kwa se ukwe Labani akwera y'umugore ambwe ati kora imyaka 7 k'umukobwa kuko byarakorwa akoze iyo myaka 7 ngo bamuha umukobwa bamaze kumumuha hageze ko bamuha uwundi kuko ngo carazira kwaca kuri mukuru wiwe
Yakobo acengera gukorera umwe yakoreye yindi myaka 7 kugira ngo agirene aheza muronke iruhande ko bamuhaye na mukuru wiwe ubwo imyaka 14 ariko arakorera uwo mugore muto. Umugore muto yari Imana yari yaramuzibwinda ni nawe yabyaye inshoreke yiwe yabyaye uwo muhungu Nefutali tiko turemeza muri kwezi kwa gatandatu. Mugabo rero uwo mugore yafise ukuntu Yakobo batunga ngaho umwe ari ngumbu wundi nawe abyara. Ariko Yakobo hageze ko asubiriwe mu gihugu cy'amasezerano niyo ruhego. Umugore wagira inyanga byo kuzana ibigigomana byo kwasa Serabani uwo ni se wa Rakeli na Leya ni musaza wa Rebeka nyina wa Yakobo. Byumvikana ko ari narume wa Yakobo. Abizanye kubera ko Yakobo Imana yari yamuhasinye ko ageze ko ataha yamonekeye mu ndoto ntiyarinze gusezera sebukwe ko yarasigaye aramusharika. Sebukwe aramukurikira mugabo Imana yamubwiye ati ntukore ku muhungu wanje gushikaho Labani yavuze ngo ni kuki wahunze mu misho ukaminda kandi ntubimenyesha ngo nari kukurungika mu kanyamuneza n'impundu tukavuza ingoma nari kukurungika mu kanyamuneza n'impundu tukavuza ingoma n'inanga ngo ni wampaye n'uburyo bwo gusezera abahungu banje n'abakobwa banje ngo aho rero wakoze nabi ngo rero wakoze nk'ikijojo. ngo nari gushobora kubakorera ikibi yamara Imana yasohowe yambwiye muri iri joro iti wirinde kugira iryo uvugana na Yakobo ryaba ryiza ryaba ribi none ko wajanywe n'ukukumbuye rwose iwanyu ni kuki wanyibye Imana zanje haniho nshaka. Wa mukobwa Rakeli yibye Imana za Serabani kubyukuri Yakobo ntabyazi mbwa kubera urukundo Yakobo akunda Rakeli sinabarizo kuvuga ati mbabaza umugore wanje ndamubaze ngiriki kana byamukwekeye muvuga kuri Yakobo gupfa karagatakaza umugore yakunda cyane kubana we ko imfubyi bari batoye kuri Rakeli gutakaza umunezero gayisi cyagiye kumunezera mudafyinata. Rakeli Yakobo araza ngo Labani amubaza ati kubera iki watwaye Imana zanje Yakobo yicura Labani avuga ati nagize ubwoba kuko nibwira ko uhavunyaka abakobwa bawe ku gahato ngo uza gusanga n'Imana zawe akwiye gupfa. Agati umuntu uza gusangwa mu Imana zawe akwiriye gupfa ngo imbere y'abene wacu nusake ibyawe byoba biri mu ihema rya Yakobo mu ihema rya Leya no mu ihema rya zanshoreke zibiri ntiyazisangaye. ngo aciye ava mu ihema rya Leya yinjira mu ihema rya Rakeli. Rakeli yari yafashe mu bya bishusho by'ibigirwamana abinyegeza mu itandiko ry'ingamiya azicarako ngo Labani asaka ihema ryose ariko ntiyatora namba. Hanyuma Rakeli abwira Sati ntushavure muhanyi sinshoboye kuva hasi kuko ndi mu butinya umugore arafite inda y'imvuka kandi nta butinya nkasubiramo. Ntushavure muhanyi sishoboye kuva hasi kuko ndi mu butinya ngo ararondera ariko ntiyatora ibyo biheko byiwe bikingira urugo. Rakeli yirengagije
ubudahangarwa buri ku mugabo wiwe. Mugabo uriya Yakobo nawe urukundo rwaradominye rwo kuri Rakeli ku buryo bw'uko hari imibabaro imwe yasibishije kubera kwima urukundo Leya uwari umugore amubyarira. Iyo utazi ubuhangange bwawe ujyanirana n'umuntu wari wese, niyo mpamvu ahagaze Imana ikabangurukanya Rakeli ikamukuraho. Mugabo mumenye ko Yakobo yakoye umubabaro cyane kuri Rakeli. Yakoye umubabaro kuri Rakeli ku buryo bumvugo za Yakobo avuga ngo hari hasigaye gato ngo tujabuke, ngo hari hasigaye gato ngo twinjire. Araheza amupfirako, atandukana n'umwana wa kabiri kuko Rakeli ni wenyine wa Yosefu na Benyamini na Dani na Nefutali. Nga Dani na Nefutali bakomoka ku Njureke. Bakundwa b'Umukama, isi tuzaduhura n'ibitubabaza, isi tuzaduhura n'ibitugerageza, isi tuzaduhura n'ibiturusha. Isi duhura n'ibintu bipima bishira ku munzani n'amarangamutima yacu. N'ubu umugabo wisobanukiwe ukaba umunyakuri, Imana izokurinda umubabaro. Mugabo mwumve ko hari nabo mwatakaje kubera kutisobanukirwa, kutimenya. Mwumve ko hari abaje twatakaje kubera kutavuga ukuri. Iyo Yakobo abimenye, nga nawe agiye kwerekwa mu minsi yiwe ya nyuma, iyo Yakobo abimenye aciye gukora rero ntapfe. Rakeli ntapfe. Icya gatatu, ikosa rya gatatu umugabo ashobora gukora bigatuma ab'umuragi, mugano wapfuka umunwa, ababara, atuntu. Guhicizera cyawe cyose umugore, Bibiliya ntibikwemerera umugabo. Mutinda sadze kandi nanje ndi umugore ngeneye ikizere cyose cy'umugabo. Oya, Imana irashaka kugumana gatsi. Imana irashaka kugumana gatsi. Imana irashaka kuba wewe. Umugabo yitwa Salomo usomye mu Bami ba mbere mu kigabane cya 11 haravuga amajambo yavuga ati iki nicyo cyasambuye ubwami bwa Salomo, imutandukanya n'Imana yamugabiye ikamugira uwa mbere. Tukawundira abagore babahebere kwe ngo umwami Salomo yahavuye akunda abagore benshi b'abanyamahanga kazi. Nguretse umukobwa wa Farawoni hari n'abamowabu kazi. Kurongora abagore benshi kuri Salomo byasambuye ubwami bwiwe, kuko byamwambuye iteka n'icyubahiro byo kuba umugabo yiyubashe kandi akunzwe na rudasumbwa. Iyo umaze guha amarangamutima yawe abagore ukaba uri umugabo, wamaze kwisheta wenyine. Salomo ngo amatungo yose yaramuvuye ko n'icyubahiro n'igikundiro byose biramuvako kubera ikizira. Ngo ubusaza bwiwe yasaje yidodomba, asaza baba yasaza atunuye kukubera iki? Kukubera abagore bamutegeye. Kumwe yarategeka ati giruko, ubundi giruko, kigoma na njanje kigiruko, kandi bikaba ngombwa ko abikora. Ba Kristo bakundwa b'Umukama,
mubyumve neza ko nubura umugore ntuzohirahire ugombe kwigara umutima w'umugabo Imana izokudida nubu uri umugabo ntuzohirahire ngukundiye kwama wiciye mu nama z'abagore Imana izokudida Nugakunde ko wonyene ubumuja Nugakunde ko wonyene ubigikoropesha ngo niko winjiye muri hajya urukundo irahajyagize zawo umumarayika natagitsina opposite we yarabonye kubera ngo kuvunja umurage wiwe none rero dusaba Imana iki reka dusaba Imana twuzuritse dusaba Imana duha abagabo bisobanukiwe dusaba Imana duha abagabo nka batobito dusaba Imana duha abagabo nka badawudi Dawudi yarabye Mikali avuga ati we Mikali sa ngo nuko wigeze kumpungisha ukambwira so ngira nyice ukancisha mu idirisha ngo rero ngo je ngo ndeke gupfukamira Imana yanje none gutambira Imana yanje ati tiniya nkuye kwinkota yasona musaza we tinone nimige kuvugana ukuri mwese amenya agaciro kiwe n'agaciro ka mugenzi dusaba Imana abagabo kandi abagabo bati bazi cyacutse bazi cyari cyo kuba bazi cyari cy'umurage dusenge Imana amakosa atatu mwayumvise kwijaja kutimenya kutiha agaciro imbere y'igitsina gore cyane cyane amajambo yandikwa na mwene Siraki migabane cy'amaguru n'akabiri ndakunda gore nakurugira guje kwanga umugore muga ntagukwega nguze kwimatika ku mugore akamaro k'umugore urakazi genda kubahiriza umukunde kandi umukungu wakaze nawe abikoremo ko kubaha ibisigaye mu cy'ubuzima mugabo sikigirwa amantunze turagushimiye cyane mukama kuri umwanya mwiza tumaranye nawe iruhande yo kutubwira ko dukwiye kutijaja dukwiye kwimenya watubwiye kandi komeza utugire neza twubekemwo amajambo yawe mazima kugira ngo mu byo wadushinze byose mu byo waturagije byose ntitukumara amazi cyane cyane ndasengeye abagabo b'abarundi ndasengeye n'abagore babo ndasengeye n'ababyeyi babo kuko ibibahubisha ni byinshi ndasengeye umugisha mu biganza byabo ndetse n'ubudahangarwa mu ruhanga rwabo bagire neza ubaha icyo batungisha imiryango yabo gutyo bareke kwisuzuguza kubera impamvu izi cyangwa ziriya dutabarese Mana nyaguhora ku ngoma utwuzurize nawe twebwe ubwoko bwawe kugira ngo mu byo tubanywe byose mu byo tugenderanywe byose hari nazwe data umwana nawe umutima w'Imana uje kutuyagira ko ni mwebwe Mana imwe rudende mu butatu bweranda imwe mugaba byose nimwenye n'inganji n'uburi nazo ubona mu myaka yose amen amen Alleluia Imana ibahe umugisha ibanezereze ibarinde guhora kandi bagura imbibe muri byose na hose amen.